Mae'r gaeaf wedi bod yn un caled iawn yma, ac mae storm ar ôl storm wedi taro'r arfordir. Rhwng y stormydd mae gwilogod a llursod yn hedfal yn ôl ac ymlaen i stacio'r heligog. Wedi dechrau'r cystadlu'n barod am y safleoedd nythu gorau ar gyfer y Gwanwyn efallai. Mae'r adar hyn yn byw ar y dibyn go iawn. Maen nhw'n treulio rhan fwyaf o'r flwyddyn allan ar y môr yn bwydo, ac yn dod i'r lan dim ond i fagu eu cywion ar y clogwyni serth hyn. Er bod y tywydd yn stormus y tu allan, mae ecolegwyr yn mentro ar eu hymweliad blynyddol i ogof fôr dywyll i fonitro poblogaidd o famaliaid sydd mor bryn fel bod angen eu cyfrif bob blwyddyn. Mae'n anhygoel sut y mae ystlimod pedol yn gallu cysgu trwy'r stormydd hyn. Maen nhw'n treulio rhan fwyaf o'r gaeaf yn cysgu'n drwm yn ogofau ar yr arfordir hwn. Yma, mae'r tymheredd yn y gaeaf yn gyson oer, yn berffaith ar gyfer gaeaf gysgu. Yn y cyfamser, mae egwyl fer rhwng stormydd yr Iwerydd yn rhoi cyfle i'r bugeiliaid ar y tir uwchben sganio'u defaid ar gyfer wyn eleni. Yn draddodiadol, mae'r ffermwyr yn dod â defaid i lawr o dir uchel y Preseli i bori'r tir hwn yn y gaeaf a'r Gwanwyn. Mae'r arferiad hwn o fydd yr defaid, ac mae hefyd yn helpu gynnal tirwedd draddodiadol sy'n llawn bywyd gwyllt. Dechreuodd y cysylltiad â bugeiliad y Preseli a Castell Martin ar ôl gaeaf ym byd 1947, oedd y cynlledion ar y tir uchel yn fawr iawn. Ar y pryd, yn y dechrau'r 50au, oedd y swyddog yn gweithio gyda'r weinyddiaeth amaeth W.H. Jones, a fe roiodd bêl fel petai i gychwyn i'r rowlo o symud y defyd o'r tir uchel dros y gaea lawr i'r tir uchel, a dod nôl yn nhw i'r ardal y mynyddau yn ystod y Gwanwyn a'r Haf. Felly ymarfer yr hen draddodiad o Hafod a Henry. Erbyn dechrau mis Rhagfyr bob blwyddyn, mae bron i 10,000 o ddefyd wedi symud lawr i de'r sir, ond yn ystod y tymor pori, mae rhai yn dod adre'n gynnar, enwedig ar ôl sganio, os oes dafad yn cario efaill, maen nhw'n dod nôl i'r cartrefi gwreiddiol, lle mae yna gropau gwyrdd fel swês ac yn y blaen yn ei derbyn nhw. Ar y llaw arall, mae'r tir mynyddig yn cael honni yn gynnar yn y Gwanwyn i dyddu nôl, a does ddim defyd yn cael ei troi mas wedyn is boi yn hwyrach yn y Gwanwyn a'n gynharach yn yr Haf. Enw'r llwyfan calchfaen arfordirol nodweddiadol hwn yn nes i'r Benfro yw Castell Martin. Mae yma 6,000 o aceri o forlun arw, tir amaethyddol cyfoethog, ac mae'n llawn bywyd gwyllt. Dyma hefyd brif faes ymarfer byw y Deyrnas Unedig. Castell Martin Range Complex has been here since 1939. It was compulsory purchase by the government back then. It was taken over as the best place in the country for tank firing because the complex is in excess of 6,500 acres of real estate here, and we can fire on the land and out to sea, which makes it incredibly safe. We can practice everything from a single tank firing at a static target up to a complete squadron of tanks moving all together against an array of static and moving targets. It's a linear range, so the safe area is the sea. It gives us that opportunity to move down range 2 to 3, 4 kilometres, practice our skills and drills before they disappear on operations overseas in whatever country they need to go to.
We have a very tight-knit group, so whenever the range is closed, we, in conjunction with the recreational access groups and the conservation groups, we open the range for access to recreational activities. Range East is open as soon as we finish firing every day and all weekend, but Range West is strictly controlled and they have to be booked on. We open up to climbers, to walkers, to fishermen and to surfers, so we do open as much as we possibly can to the public. Mae maes ymarfer Castell Martin yn grau'r hynod werthfawr o'r gorffennol, sydd wedi ysgoi dulliau ffermio dwys ac sydd heb cael ei ddatblygu. Ei fod yn faes ymarfer pwysig a phrysur iawn I danciau, mae'r treftadaeth archeolegol a hanesyddol a'r ddeiareg rhyfeddol wedi goroesi heb lawer o ddifrod. Ac mae bywyd gwyllt yn ffynnu yma. Mae'r Gwanwyn wedi dod, a'r gaeaf yn llacio ei afael o'r diwedd. Ei bod yn teimlo ar un adeg fel pe na byddai byth yn dod. Wrth i'r haul godi, mae gwiberod gwryw yn deffro'n araf o'i gaeaf gwsg. Eu lliwiau cywrain yn eu cuddio yn yr eithin a'r grig, ac yn cynhesu eu hunain yn parod ar gyfer paru. Mae madfallod hefyd yn dod i'r golwg, ac yn gwneud y gorau o'r haul cynnes. Mae'r dydd yn ymestyn, ac mae dechrau'r Gwanwyn yn gyfnod prysur iawn ar y maes ymarfer. Mae Jack Dawes a Brian Coesgoch yn ffynnu ochr yn ochr ar y clogwyni agored hyn uwch ben y môr. Mae'r Fran Coesgoch, sy'n hawdd i'w hadnabod a'i ffug a'i choesau coch, ei chri fain a'i champau acrobatic yn yr awyr, i'w gweld ar hyd y rhan hon o'r arfordir. Mae'r aderyn prin hwn wedi sefydlu cadarnleidd o'i hun yma yn Sir Benfro. Mae holltau dofn yn y clogwyni'n gartref perffaith iddo, yn ddiogel rhag ysbeilwyr, ac mae digonydd o lindys a phryfed i'w bwyta ar y tir sy'n cael ei bori'n isel uwch ben y clogwyni. Mae Brian Coesgoch fel arfer yn aros gyda'r un cymar am oes. Dyma'r adeg o'r flwyddyn pan mae'r adar yn adeiladu nythod. Mae gwlân defaid yn ddeunydd perffaith i'w wneud nyth. Un o fanteision y 10,000 o ddefaid sydd ar y maes ymarfer. Os gallwch chi ddal eich gafael arno, ar raddfa hollol wahanol, mae Cigfraen yn adeiladu nythod anferth ar silffoedd uchel uwch ben y môr. Mae'r adar mawr, hynod ddeallus hyn, a'i pigau amlwg, yn hawdd i'w hadnabod wrth iddynt hedfan yn ysgeiddig ar hyd yr arfordir. Fel y Fran Coesgoch, mae'r Cigfran hefyd yn aros gyda'r un cymar am oes, ac mae'r safle hwn wedi ei ddefnyddio gan Gigfraen ers blynyddoedd. Yn y cyfamser, yn ôl ar staciau'r heligog, mae'r gwilogod a'r llursod yn dychwelyd o'r diwedd am y tymor, a does dim modfedd ar ôl. Ond nid ydoi chan troedfedd I lawr i'r môr sydd angen poeni amdano, ond ei cymydog, y prif heliwr, yr hebog tramor, sy'n eistedd mewn lleoliad perffaith uwch ben y nithfa, a ffryd o fwyd ar stepen ei ddrws. Wrth i'r Gwanwyn fynd yn ei flaen,
Mae planhigion sydd wedi bod yn segur trwy'r gaeaf yn dod i'r golwg, o'r tir sydd yn cael ei bori'n isel gan y defaid. Mae seren y gwanwyn a thegeirian y wain yn cychwyn y palet o liw sy'n newid o hyd ar yr arfordir hwn. Yn nes I mewn y tir, mae draen gwynion, draen dion ac eithrin man sydd wedi chwythu drosodd gan y gwynt hefyd yn ychwanegu at y sioe. Yn ogystal â bod yn destun rhyfeddod, mae'r môr hwn o liw yn ffynhonnell fwyd werthfawr I bryfed, sydd yn ei tro'n helpu I beillio'r planhigion. Mae creadur prin ac arbennig iawn wedi ymgartrefu yma. Brytheg y gors. Ym mis Ebrill, mae'r lindys bychain du yn dod allan o weoedd y gaeaf, a'r pigau ar eu cyrff yn helpu i'w diogelu rhag adar fel y frân groesgoch sy'n hela am fwyd yn y llystyfiant byr. Cyn bo hir, mae'r lindys hynod bryn hyn yn troi'n chwiler, yn anymddangos fel oedolion yn y dyffrynnoedd cysgodol ar ddechrau'r haf. Yng nghanol yr holl fwrlwm, mae hefyd yn amser I beintio'r potiau marcio cyfyngiadau coch. Pan nad yw'r fyddin yn tanio, mae'r clogwyni uwchben y môr hefyd yn boblogaidd ymhlith dringwyr. Yn ogystal â'r adar sy'n nythu yno. These red marker pots mark the location of nest sites on the cliff and inform climbers areas to avoid while the birds raise their chicks. These season restrictions help us to protect our chough population and the thousands of seabirds such as guillemots and razorbills that flourish on the cliff ledges free from disturbance. Once the chicks have fledged, the cliffs are opened up for the climbers to enjoy once more. My role involves working with the military, Defence Infrastructure Organisation, Natural Resources Wales and recreational organisations in order to protect this rich and valuable resource within the Pembrokeshire Coast National Park. It's about balancing the needs of the wildlife with the activity of the military and the enjoyment of the locals and visitors. Wrth i'r tywydd setlo ar ddechrau'r haf, mae bwrlwm gwyllt yr arfordir yn tywelu o'r diwedd. Yr wyau wedi dodwy, a phob nyth yn llawn. Ond am gyfnod byr yn unig. Bob yn un, mae'r wyau'n deior a chywion o bob lliw a llun yn dod ohonynt. Mae'r bwrlwm yn dechrau unwaith eto, ond y tro hwn, mae'n ras I fwydo'r cywion llwglyd. Y wyau cyntaf I ddeior yw wyau'r cigfran, ac ymhen chydig wythnosau mae'r cywion wedi cael plu. Un o fanteision eu cychwyn cynnar yw bod yr oedolion yn gallu dwyn wyau adar eraill. Mae wyau gwilogod a llursod ar silffoedd y clogini cyfagos yn fwyd hawdd i'r cigfraen clyfar. Mae'r brain coesgoch yn tyllu'n ddiddiwedd am gynron yn y glaswellt byr I fwydio'i cywion llwglyd ar wyneb y clogwyn. A hyd at 4 cyw llwglyd yn y nyth. Maen nhw'n brysur iawn yn cario bwyd. Yn anarferol iawn eleni, dim ond un cyw sydd gan yr hebog tramor. Gan nad oes cyw arall I gystadlu am fwyd, mae'n tyfu'n gyflym. Ymhen ychydig wythnosau mae wedi gadael y nyth. Ar ochrau serth staciad heligog, mae cywion gwilogod yn cuddio y tu ôl i'w rhieni, rhag y dyfnder oddi tanyd. A hefyd rhag y wylan gefnddi fwyaf, a deryn y sbeilgar sydd bob amser a'i lygaid ar bryd hawdd o fwyd. Cyn bo hir, mae'r cywion yn barod I hedfan. Mae'r cigfraen wedi mynd yn rhy fawr i'w nyth, ac ar ôl ychydig o anogaeth, maent yn barod I hedfan am y tro cyntaf. Mae brain coesgoch ifanc i'w clywed yn gwawchian ar y clogini, ac yn ymarfer hydiadau byr, yn mynnu bwyd gan ei rhieni'n barhaus.
Erbyn diwedd mis Gorffennaf, mae staciau'r heligo Gwnwag. Mae'r rhan fwyaf o'r gwilogod a'r llursod wedi mynd, i dreulio'r rhan fwyaf o'i hamser allan ar y môr i gyfeiriad Portugal. Dim ond ychydig o fisoedd maen nhw'n ei treulio yma ar clogwyni'r arfordir. Yn y nos, mae'r maes ymarfer tanciau'n deffro i fath arall o weithgarwch. Mae hefyd yn cael ei ddefnyddio i ymarfer tanio yn y nos. Gweitha'r sŵn ar golau parasiwt llachar. Dim ond noson arferol arall yw hi i greaduriaid y nos ar y maes ymarfer. Mae Sir Benfro wedi bod yn gadarnle i ddyfrgwn erioed. Ac yma, yn ogystal â defnyddio'r llynnoedd i fwydo, mae yn ymweld â'r arfordir yn rheolaidd ac yn defnyddio'r nant a'r llyn i olchi heli o'i cotiau. Mae'r hen ffermydd, a fi unwaith yn brysur ac yn cynhyrchiol iawn, wedi ei diogelu erbyn hyn fel creiriau pwysig o'r gorffennol. Gadawodd y ffermwyr yn 1939, ond mae digon o fywyd gwyllt ar ôl. Mae tylluanod gwynion yn byw yn yr hen adeiladau, ac mae digon o fwyd i'w cywio'n llwglyd yn yr gweirgloddiau o gwmpas. Yn y cyfamser, mae stlymod yn hedfan o gwmpas ac yn bwyta'r pryfed sy'n hedfan yn y nos. Nid yw'r tanciau'n amharu dim ar y llwynogod sy'n crwydro o gwmpas a'r moch deiar sy'n tirio am gynron yn y pridd. Mae ffrwythau sydd wedi dysgu'n iddi ar y coed yn y berllan a choeden ffigys drawiadol sydd wedi gordyfu yn brawn sled yn cynnig tan teithio'n blasus ar ddiwedd yr haf. Mae un o'r hen adeiladau, y felyn yn Ffrenslic, hefyd wedi goroesi. Mae'n edrych i lawr ar un o nifer o lynnoedd a phyllau dŵr sydd ar y maes ymarfer. Mae'r tywydd cynnes yn denu gweision y neidr am ersennod. Mae llawer wahanol fathau o'r creaduriau trawiadol hyn, ac mae dros 10 o wahanol rywogaethau wedi cofnodi yma. Mae'r oedolion yn treulio eu bywyd byr ar adain chwilio am fwyd, yn paru ac yn dodwy wyau yn barod ar gyfer y genhedlaeth nesaf. Erbyn canol yr haf, mae'r defaid a'r ŵyn wedi mynd yn ôl i'r mynyddoedd, ac mae'r dirwedd yn dal i newid ei lliw. Gan fod y tir wedi bori'n ofalus, mae'r dolydd erbyn hyn ar ei gorau, yn garped o liw. Mae'r ehedydd yn canu yn yr awyr uwchben. Sŵn pryfed yn grwnian, rhincian a sio yn llenwi'r synhwyrau. Mae glywynod byw a gwenyn yn hedfan yn brysur o flodyn i flodyn, gan ddilyn yr arogl, wrth chwilio am neithdar melys. Mae un rhywogaeth bryn yma, y gardwenynnen feinlais. Dim ond mewn ychydig o leoliadau yma i'w gweld yn y Deyrnas Unedig. Yn rhannol oherwydd y maes ymarfer tanciau, mae'r cadarnle hwn yn parhau'n safle pwysig i'r rhywogaeth hon. Mae'r cornel anghysbell hwn o'r maes ymarfer yn teimlo fel traeth trofannol tawel paradwysaidd a'i rimin air o draeth a'i dwyni tywod. Roedd y twyni hyn yn symud o hyd ar un adeg wrth i'r gwynt ei cerfio a chreu siapiau newydd. Erbyn heddiw, mae'r twyni'n debyg i weirglodd donnog flodeuog.
Ond mewn rhai ardaloedd mae'r fyddin yn cael ei hannog I dyllu'r tywod I lenwi ei sachau tywod. Drwy agor y pridd tenau I fynd at y tywod, maent yn annog y twyni I fod yn symudol eto, sydd yn ei dro o fydd I blanhigion prin fel petal lys. Ni fydda'r dirwedd arbennig rydym yn ei gweld heddiw gennym, ond I bai am y gwaith I reoli pori, ymrwymiad y fyddin a'r gwaith gofalus I fonitro bywyd gwyllt. Well, I've been involved with the Castlemartin Peninsula since 1984, and the military have been here since 1939, and it's a very, very important area for training purposes. And you might think, military and conservation may not go together, but in actual fact, this place is absolutely wonderful for wildlife. It's basically not had any agricultural improvements, no pesticides, etc. in that period. And because of the way the military is use the area for training purposes, it creates wonderful opportunities for wildlife too. For example, because they fire mortars occasionally and various other things that create scrapes, which are good for invertebrates, as well as for colonising plants like mosses and the rare petalwort, which is a very rare liverwort. And it's not to say that the place is not grazed because it's a military range. Large numbers of sheep come down from the Preseli Hills, and they're here mostly in the winter and the spring in good numbers. And there are cattle also grazing parts of the range, in some places all year round. And that has great benefits for wildlife too. The vegetation is kept very short, which suits the chough, able to feed on large numbers of grubs. And the chough is a very important species here at Castlemartin. And also it helps other things like small plants to get going. And in the summer months when there's less grazing, the plants actually flourish, producing lots and lots of flowers and nectar, which is great for bees and butterflies. And it's fair to say that the Castlemartin range really does support wildlife and nature thrives here. Wrth i'r haf ddurwyn I ben, mae porffor a melyn y grig ar eithin man yn gorchuddio'r dirwedd. A gold y môr prin yn clustogau o liw ar ymylon y clogwyni. Mae llawer o bryfed yn gwneud y gorau o'r hydref, er mwyn gwneud yn siŵr bod ei cylch bywyd yn parhau. Mae rhan fwyaf o lywynod byw yn cymryd blwyddyn lawn I gwblhau'r cylch bywyd hwn. Wrth i'r tymheredd ostwng, mae lindys britheg y gors, o wyau sydd wedi ei deor yn yr haf, yn swatio mewn gweoedd clud yn ddwfn mewn twmpathau o laswellt. Gallant oreisu'r gaeaf caled yma. Mae glywynod byw eraill, fel y fantell garpiog a'r drilliw bach, yn gaeaf gysgu fel oedolion, a rhaid iddyn ddod o hyd I leoedd diogel I gysgodi yn yr hen adeiladau fferm. Mae gweision y neidyr sy'n dod i'r golwg yn hwyr yn manteisio ar yr ychydig ddiwrnodau cynnes sydd ar ôl. Ac mae rhai'n edrych yn well na'i gilydd. Dyma'r adeg o'r flwyddyn hefyd pan glywir synaid o lefus rhyfedd yn codi o'r cildreithau bach sy'n gwahanu'r clogwyni arfordirol. Morloi a'i rhai bach sy'n galw ar ei gilydd. Yn yr hydref mae morloi llwyd yr Iwerydd yn llusgo'i hunan i'r cilfachau creigiog cysgodol I eni ei lloi. Genir y lloi a chot flewog wen, ac mae'n hawdd ei camgymryd am gerrig mawr. Nes byddant yn symud. Mae digonedd o fwyd yn y môr yma i'r oedolion ac mae lloi'n tyfu'n gyflym ar laeth gyfoethog ei mamau. Ar ôl cynlleied a thair neu 4 wythnos, mae dyn ddigon mawr I ofalu amdanynt ei hunan. Mae gwasgedd isel yn crynhoi yn yr Iwerydd, a rhaid i'r lloi frysio I ddysgu nofio cyn I stormydd cyntaf y gaeaf cyrraedd.
Mae'r forlun arw hon wedi gweld y cyfan o'r blaen, ers i'r haenau olaf o ia a gilio. Mae natur a phobl wedi ailgartrefu'r tir hwn, a thros y canrifoedd wedi addasu I gylchoedd y tymhorau a traddodiadau amaethyddiaeth. Bellach, wrth I batrymau tywydd ddod yn llawer mwy anodd i'w rhagweld, mae pob un ohonom yn wynebu heriau newydd. Gallem golli'r rhywogaethau sy'n methu ag addasu'r newid yn yr hinsawdd, ac ennill rhai hefyd. Mae un peth yn sicr yng Nghastell Martin, y bartneriaeth ac ymrwymiad y fyddin, y gymuned amaethyddol a'r cadwreithwyr. Rhydding nhw gallwn fod yn sicr y bydd y dirwedd arfordirol hanesyddol hon, sy'n llawn bywyd gwyllt, yn parhau'n un o'r enghreifftiau sy'n cael ei gwarchod orau ym Mhrydain.